mi dee la̱r yɛ. Ɣöö nɛnɛ ɛn duundan ɛmɛnɛ. Cɛ thia̱a̱k ko̱ la latdä jɛ bɛyɛ no cɛ thia̱a̱k thuɔ̱ɔ̱bä. Kä nɔ wä na kɛ nɔ wɛ kɛ thuɔ̱ɔ̱ bɛ wee mä bɛyɛ. Mëë luɔtdä nɔ ji̱n pal ni Kuoth ɛn ɣöö nɛ kɛ ɣöö kɔn cu ja bi lɔ jiɛn cu ja bi lɔ ju jiɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛ kɛ kɔn nɛy ti ya na gɔany kɛ ni gaat nuɔ̱ɔ̱ri na ti ya na gɔany. Ɛnɛ ciɛ ja̱a̱ŋ ɛn ni gaat nuɔ̱ɔ̱ri ci co̱o̱tkiɛn ji̱ jɔɔc thuɔ̱ɔ̱rkiɛn canɛ nɛn bä canɛ nɛn kä media. Ŋän tekɛ video mëë lar päth te wee. Cä wee wuni nuɔ̱ɔ̱ri wuni la palä Kuoth la palä Kuoth. Ɣöö nɛ bi wee nɛ ka̱c ca Kuoth ɣöö bi te rɛy nɛn ti ba nuɔ̱ɔ̱ri gɔany kɛn kiɛ ka̱c ca Kuoth ɣöö nɛ bi te rɛy nɛn ti ba nyuuth kɛ ɣöö ba te jiɛ la̱r kɛn kɛ ɣöö te ni ri a ca ɣöö ba use as example ti ba te jiɛ la̱r kɛ ti ba te jiɛ la̱r kɛ kui̱diɛn. Yɛ Judas Iscariot. Ɛnɛ ɛ jɛn lar cɛ wee nuɔ̱ɔ̱r ɣöö ni kɔn ti ci ɣöö kɛn ni luɔr kɛ kɛ lɔcdiɛn kɛn. Ɛ cɛy-tan mi la wä ni lɔcdiɛn kɛ ɣöö ca kɛ lar ca kɛ dieth ɣöö ni tɔ ba kɛ gil lɛ ni kɛn. Ɛn jɛn yɛ kulɛ wuni la pal i̱ Kuoth jiöni Kuoth nɛnɛ. Cu ja bä ten rɛy nɛɛni tɔ kee la luny ni tɛth lɔaac ɣöö ci ten rɛy nɛɛni tɔ. Cu nɛn lar bɛ wuni mä yi bakɛ ru waŋ la guiyɛ nɛ ɛn dämuɔɔr nɛ ɛn thiak kɛɛl. Kee mäthdu tɛɛ din lɔc jɛ walɛ. Go̱r bɛ ikɔa kɛ yɛ go̱r bi ikɔa kä kɛ lɔcdiɛn ca ŋäcɛ kɛn ɣöö cɛ lɔcdiɛn i̱ cɛ ri̱i̱r. Kɛ kɛn ɛ ti lar kɛ ti jiɛɛnɛ. Cɛ rɛn Judas Iscariot mɛ kuɛ Jesus mi kuɛ lɔ guany jɛn cɛ iŋäc ɣöö mä jiääm bä wä lar. Kɛ mɛ tekɛ nɛ Jesus bä cɛ iŋäc bä ɣöö bä Jesus bä wä guany. Ɛn jɛn mɛ i̱ yom dɛ cop cɛ Jesus cɛ wä guany. Kä ni gɔnyɛ jɛ bä jɛn a mä gɔaa. Mɛ cɛ ku thuɔ̱k gɔnydɛ cɛ rɔɔdɛ wä ŋa̱a̱p. Ku mëë ci ri̱i̱ndɛ ku ben ri̱ŋ ran ci rɔɔdɛ wä näk jɛn rɔadɛ ni ram mi lɔŋ kɛ näk. Ɛnɔ ɛn jɛn ɣöö di ɛn jɛn ɣöö tɛk yiëë mi jiääm bi possess ko ca la̱r Kuoth ɣöö nɔ bɛ tuɔɔk kä ji̱. Bɛ gi̱i̱t tuɔɔk kɛ kui̱du thuɔ̱k bi la̱r nɔ jiääk nɔ go̱rkɛ ba la̱r kɛ nɔ ya la̱r Kuoth bi tuɔɔk bi la̱r. Ɛnɔ ɛn wi̱i̱ ri̱i̱n ku ben ri̱ŋ ran walɛ bi yo̱o̱ jɛ mi jiääk ni la̱r. Mi la̱r kɛ nuɔr wewni kɔn ca ŋäc jɛn te di kɔn la kac ran raarɛ cɛ ŋäc lɔcdɛ cɛ ri̱i̱dɛ ɛn kɛɛl man wa̱i̱ lɔcdɛ cɛ lät. Lɔcdɛ te jɛ naŋ wen lɔc nuɔrɛ nan gɛɛrɛ jɛ. Cɛ ŋäc ni lät rɛ mä jiä cɛ car nɔ. Ɛ walɛ ɛ walɛ. Gɛn bi anɛn bi thaŋ in li̱wä rɔ̱diɛn. Bi thaŋ in ba diɛn ŋa̱p bä. Bi thaŋ in bi wiɛnɛ bi raan wiɛnɛ mer läŋ nuɔri. Bi wen nɛ cɛ lar cɛ la maley. Cu ja bi lɔ jun jiɛ lɔŋ kɛ lar kɛ nyiniɛn ji̱n ramɛ. Ji̱ ram mi ŋot lɔcdɛ gɔyɛ palä Kuoth. A cu ja bi te rɛy nuɔr rɛy nuɔr te gɔany kɛ nuɔr nuɔr wen te gɔany kɛ nuɔri tɔ. Ɛnɛ pal Kuoth ɣöö kɛ ŋäc cak ɣöö bä te jiɛ bä la̱r kɛ bi te jiɛ tuɔɔk kɛ kui̱dä. Ɛnɔ tɛth thi̱n. Kɔn duŋ South Sudan ɛmɛnɛ. Ɛn duŋ Kuɔth min ci mɔ kac. Ɛn duŋ Kuɔth kä ɣöö bɛ thuɔɔdi. Ɛnɛ ɛn jɛn ni tɛk ruac mi la liɛŋä. Ɣöö nɛnɛ ɛ ji̱n bɛ go̱o̱r mi wɛ tuɔɔk bi go̱o̱r mi ti thi̱n. Kä mi ti thi̱n bi go̱o̱r mi ti thi̱n. Jɛn tuɔɔk nɛ nɔn te di ɛn walɛ. Nɛy ti nyi te kɔn go̱o̱r an ɣöö dee ti thi̱n ɛ ŋu mɛ tuɔɔk. Ɛ ŋu ni latkɛ. Ɛnɛ ɛn jɛn ni tuɔɔk walɛ kɛ ɣöö ya kɔn ga̱r raar thil information ni ŋu wee. Ɛn jɛn ni tuɔɔk nɔn te ɛn te wɛ kɛ wɛ ben nɔ ɣöö nɛ wɛ tuɔɔk bi go̱o̱r mi ti thi̱n kä mi ti thi̱n bi go̱o̱r mi yi̱t bi ti thi̱n. Jɛn bɛ ben nɛ nɔn te di ci tekɛ nyuuth ma yɛ nyuuth nɛ ɣöö nɛ information canɛ nɛn nɛ ŋu latkɛ kɔn canɛ nɛn. Ɛnɔ. Lɔcdan jɛn bi jiɛɛnä lɔcdan ɛ jɛ bum ji̱ ram mɔ ji̱n bi lɔc ju dhɔrä. Ɛn kɔɔt ɛmɛ nɛɛnɛ nɛmɛ kɛ dɔŋ ɛn jɛn bɛ la thuɔ̱k kɛ riɛk nuɔ̱ɔ̱ri yom wɛ thuɔ̱k mɔ. Cu ja bia gui̱c ni ɣöö nɛnɛ i̱ thiɔw in dee i̱ thi Gat Machar a i̱ ɣöö kɛn ni. Ɛn tɔ wuɔc ni wi̱cun thi̱n. Ma ji̱ ram mi ŋäk Kuoth ŋäcni jɛ ɣöö nɛnɛ Kuoth jɛn lätdä. Ɛnɛ cu ja bi lɔc ji̱ dhɔr just la gui̱c ni cɛ wädi. Ɛnɛ bi ŋa̱c ni ɣöö duundan ɛmɛnä. Bɛn ɛ nä Kuoth ɛ ko̱r Kuɔth. Ɛ nä ko̱r Kuɔth kɛ mi ya predict Kuoth ɣöö nɛnɛ bɛ tuɔɔk. Cu ja bi lɔc ji̱ dhɔr kɛ ɣöö cu ja bi car lɔŋ kɛ ɣöö wi̱i̱ car bä dee yɔ̱ŋ bä. Just ŋäcni ni ɣöö nɛnɛ la carɛ. Bi wee Kuoth cɛ kueŋ te ni ku. Ɛnɛ bi car kɛ ɣöö bɛ dee la duth dee yɔ̱ŋ. Bi wee Kuoth kä ma ti thin ɔ. Let the will of God be done. Let your will be done. Lar kɛ lar in ca lar Kuoth ɛ bi tuɔɔk. Wee kɛ gua̱a̱dɛ. Ɛnɛ kɛ ɣöö mä kɛ wä ki̱dɛ nɛ cop ɛn duundan. Jɛn bi wä nɛ mäth ɛn wä yom wi̱i̱ wee jɛ pɛn thi̱n ɛn thaadɛ. Thi ram mi bi mil ga̱ŋ, thi ram mi bi mil ledi. Bɛ tuɔɔk ɛ thuɔ̱k. So Lɔcdan ɛ bum ni jɛn, ca bi lɔcdu dhɔr, pal Kuoth, ci rɛy ti ci lɔcdu, yiëëdu ciɛ yiëë in jiääny ca lar i̱ ba Nuääri gɔany kɛn, kiɛ ba ti jiääk lar kɛ kui̱ Nuääri. Lunyni Kuoth cuk rɔ näk kuɔ̱r kɛn ruac ɔ, kiɛ kɛn nɔ.